Mui buenes y bienveníos y bienveníes a un nuevu capítulu de La Cla Invisible. Güei tamos na Llocura de Mieres pa falar del llibru No que cinca los seres de lleenda, de la autora Blanca Fernández Quintana. Blanca Fernández Quintana ye graduada n'Estudios Clásicos y Románicos por la Universidá d'Uviéu, con minor n'asturianu, y tien varios rellatos publicaos na revista Formientu, y cuenta col premiu de novela de fantasía, ciencia ficción y terror de la editorial Radagás cola novela Trovadoresca, y ganó tamién el premiu María Xosefa Canellada de lliteratura infantil y xuvenil cola novela El cortafuegu d'Alquimia. Esti llibru, premiu tamién Enriqueta González Rubín de narrativa moza, amuesa un camín nuevu por la mitoloxía, tradición y cultura popular asturiana, combinando too ello col transcursu de xeneraciones y la voz presente en les lleendes. Voi lleer unes breves llinies d'esti llibru que dicen así: "Nun fui a comprendelo hasta que lo viví. ¿Cómo diba aceptuar aquelles histories y la esistencia de too esto? Pa min yera imposible".